toi. Jos on ollut yksi, voi vous. Yksi on lannin muita kunnossa. Sulla ei ole kauhustusi niin paljon. Sä ikään väga paljon inimestele muretsema. Sä võid enda peale raha kulutada. Kui nüüd on ainult üks küsimus meil jäänud. Mida sa teed tulevikus? Tulevikus on loomulikult parem olla koos kaaslasega. Kaaslasega saate nautida üksteise seltskonda ja veeta vaba aega, mida muidu peaksid tegema üksinda. Probleemide korral saate aga arutada ja anda üksteisele nõu. Suurteli värskel kujulis punetab maasikale. Su juuksed on puravik pruuni. Naina, naina, naina. Kuidas leida õiget kaaslast? Esiteks on vaja ühiseid huve ja palju muuti. Nii et, jep.